Ba Ulang Adat uh, 31. Okey, kita baca Ulang Adat uh, 31 berpun dari ayat ke 6. Okey, Ulang Adat uh, 31 berpun dari ayat ke 6. Okey, ayat 6 bunyi tu. Kita enda tau enda kering sereta berani. Anang takut ke sida. Tuhan Allah Taala kita deka bejalai enggau kita. Iya enda ngasuh kita lebu ngapa tauka ninggalka kita. Udah nya, Moses ngaga. Kitai. Pegai semaya Allah Taala tu baka iya ti bejaku okey enggau Joshua iya nengah Moses lalu uh, utai ke deka iya iya nya kitai tu kering sereta berani. Nama reti leka jaku kering sereta berani? Reti nya, kering berani di dalam pengarap kitai bepegai ba pengamat Tuhan nya ti ngasuh kitai enda limpang kiba, enda limpang kanan. Ari ni Joshua nya ulih kering? Iya, ba Joshua bab ti kesatu nerang enggau jelas agi, iya nya ari penama leka jaku Tuhan ti ditemu iya. Ari jaku Tuhan ti diperati ti ngenataika pengarap lalu pengarap nya ti ngasuh pengidup iya endang amat-amat tegap kering dalam Tuhan. Ingat jaku Tuhan malam tu ngingatka kitai, kitai enda lebu. Jaku Tuhan dia madah iya enda ngelebu kitai ngapa. Reti jaku nya, nama ti kena semaya iya ngagai kitai, tuntut nya, claim nya. Nya iya nya pengi kitai. Ingat tiap iku kitai ti nemu ti ngelala Allah Taala deka jaku dia madah kitai tu ti ngiring orang ngagai menua ti disemaya ke Tuhan ya. Kitai tu ti ngiring orang ti ngagai menua ti disemaya ke Tuhan. Kingatka tanggungjawab kitai. Enti kitai tu lemi, enti kitai tu lembut nadai pengering baka ni ke chara kitai ulih ngiring baka ni ke chara kitai ulih ngemai tang sampi kitai pengering kitai datai ari Tuhan pengering kitai datai ari iya siku aja lalu nya ti ngasuh pengidup pengarap kitai enda lembut enda lemi tang kering lalu terus kering di bejalai di dalam Jesus Kristus. Tuhan terima kasih terima kasih ke pengamat jaku nuan Tuhan leka jaku ti uh, ngingat ke kami baru pasal pemanah nuan pasal pasal leka jaku semaya nuan Tuhan ti ngasuh kami kering sereta berani lalu dalam tiap singkang kami kami nak kediri kami nak kediri tang nuan enggau kami ti meri pemenang ngagai kami Lalu pengarap kami, singkang kami ba dunya tu jaku nuan madah Tuhan enda lebu. Enda lebu. Nama kebuah enda lebu dalam laban semua semaya Allah Taala nengah Jesus Kristus nya dikamatka, nya dikamatka Allah Taala. Jesus terima kasih. Nah, jaku nuan nyebut Tuhan, pengelabuh leka jaku nuan nya baka ujan. Ujan labuh ke Tanah, baka nya mega leka jaku nuan labuh ngagai pengidup kami, lalu mansutka buah, mansutka utai ti manah, iya nya berekat pengidup ti meruan, iya ti begulai enggau nuan, Tuhan. Jesus, terima kasih lalu nya ti ngasuh pengidup kami penuh enggau reti ba dunya tu, Tuhan. Penuh enggau kebuah, penuh enggau kami chukup gagit begulai enggau nuan. Oh, chukup iya amat gagit, Tuhan. Indah iya anu tingatka sampi David ketegal pengagit iya. David madah siti utai ti dikinginka aku, siti utai ke dikedeka aku, iya nya diau dalam rumah Tuhan lalu ngasaika pemaik iya. Iya gagit laban dalam hadirat Tuhan nya. Dalam hadirat Tuhan nya utai ti luar biasa. Keajaiban Tuhan. Berekat Allah Taala. Pengerindu Allah Taala. Jesus. Terima kasih. Inang malam tu Tuhan. Kami ngasai ke hadirat Nuan ba tengah-tengah kami. Kami ngasai ke Nuan ngau kami Tuhan. Tuhan terima kasih. Aku nyerah ke nyerah ke tiap ikut kepala kami ditu. Gempuru sembiang hari tiga tu Tuhan. Ngagai jari Nuan. Di dalam nama Jesus. Amen, amen, Lord. Ku tenang sebab Kau Allahku. Ku tenang sebab Kau Allahku. Ku tenang sebab Kau Allahku. Nuan meh Tuhan kami. Nuan meh kuta pelindungku. Dalam Nuan ku bisi pemenang. Nuan meh Allah ti ku sembah. Kau Bapa dan Raja. Nuan meh Tuhanku. Nuan meh Allah Ta'ala. Petara ti siku aja. Bertakhta. Nuan meh Allah. Nuan meh Allahku. Nuan meh Tuhanku. Tuhan meh Rajaku. Nuan meh ti mulia di dunia ngau di surga. Nuan meh Tuhan kami. Nuan meh Tuhanku. Nuan meh Rajaku. Nuan meh ti mulia di dunia ngau di surga. Kami nyembah Nuan. Ku nyembah Nuan Tuhan. Ku nyembah Nuan Tuhan. Nyembah Nuan. Ku muji ngemesaika nama Nuan. Ku nyembah Nuan Tuhan. Ku nyembah Nuan Tuhan. Ku muji ngemesaika nama Nuan. Nuan meh Tuhanku. Nuan meh Rajaku. Nuan meh ti mulia di dunia ngau di surga. Kami nyembah Nuan. Ku nyembah Nuan Tuhan. Ku nyembah Nuan Tuhan. Ku muji ngemesaika nama Nuan. Ku nyembah Nuan Tuhan. Ku nyembah Nuan Tuhan. Ku muji ngemesaika nama Nuan. Ku nyembah Nuan Tuhan. Ku nyembah Nuan Tuhan. Ngemesaika nama Nuan. Oh, ku nyembah Nuan Tuhan. Ku nyembah Nuan Tuhan. Ku muji ngemesaika nama Nuan. Kami nyembah Kami muji Kami ngemesaika Kami ngemesaika Nuan. Ku nyembah Nuan Ku muji Nuan Ngemesaika Nuan Ku nyembah Nuan Ku muji Nuan Kami ngemesaika Nuan Ku nyembah Nuan Ku muji Nuan Kami ngemesaika Nuan Ngagai Nuan ke duduk ba takhta Ngagai Nuan ke idup belama ya Semua mulia Basa ngau kuasa Semua mulia Basa ngau kuasa Ngagai Nuan ke duduk ba takhta Ngagai Nuan ke idup belama ya Semua mulia Basa Basa enggau kuasa. Ngagai Nuan ke duduk ba takhta. Ngagai Nuan ke idup belama iya. Semua mulia. Basa enggau kuasa. Semua mulia. Basa enggau kuasa. Ngagai Nuan ke duduk ba takhta. Ngagai Nuan idup belama iya. Semua mulia. Basa enggau kuasa. Semua mulia. Basa enggau kuasa. Ngagai Nuan ke duduk ba takhta. Ngagai Nuan ke idup belama iya. Semua mulia. Basa enggau kuasa. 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 Jesus. Segala hormat bagimu Tuhan. Semua basa enggi Nuan. Semua basa enggi Nuan. Kau bertakhta dari Segala hormat bagimu Tuhan. Segala pujian bagi Yesus. Segala hormat bagimu Tuhan. Semua pujian bagimu Yesus. Segala hormat bagimu Tuhan. Semua pujian bagimu Yesus. Segala hormat bagimu Tuhan. Segala pujian bagimu Yesus. Segala hormat bagimu Tuhan. Semua pujian bagimu Yesus. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Yesus. Atas segala kebaikan-Mu. Atas segala hidupku ini. Terima kasih. Elohim. Apai ti sungguh nyelai Tuhan Jesus. Mulia nuan pemanah nuan. Chukup nyelai Tuhan dalam pengidup kami tu. Nuan meh Tuhan ti meri kami pengering Tuhan. Oh nuan meh Tuhan ti meri kami pengerai Tuhan Jesus. Nuan meh Tuhan ti penuh enggau pengerindu Tuhan Jesus. Nuan penuh enggau pengaga Tuhan Jesus. Nuan penuh enggau kuasa ti luar biasa, Tuan Jesus. Nuan penuh enggau kuasa ti kesembuhan, Tuan Jesus. Oh, nya meh mulia ti dipandangka Nuan, Tuhan, dalam pengidup kami, Tuan Jesus. Terima kasih, Tuan Jesus. Nadai jaku bukai ti ditusun kami, ti dipadah, ti diceritaka kami, Apai. Oh, empa pemanah pengasih enggau pengerindu Nuan ngagai pengidup kami, Tuhan Jesus. Oh, nyentuk ke nuan sanggup Tuhan meri nyawa nuan empu ba kayu regang Tuhan kena nebus ke dosa kami apai. Nya meh ti nunjuk ke pengerindu nuan ti chukup dalam ngagai senap iku kami Tuhan Jesus. Oh malam tu Tuhan, ulih abi teliah nuan Tuhan Jesus, ulih abi teliah nuan semua pemedis ti bisi diasai ke kami malam tu Tuhan, oh nya dilepas ke ari kami Tuhan Jesus. Lalu ulih darah nuan Tuhan Jesus ti udah diunsai ke nuan dalam pengidup kami Tuhan Jesus, semua kuasa penyakit enggau pemedis, semua roh pemetang udah dikejauhka ari kami Tuhan Jesus. Laban nuan Tuhan. Nuan Allah Taala ti kudus Tuhan. Laban nuan kudus Tuhan. Laban nuan mulia Tuhan. Oh nya meh Tuhan ti nyaga kami Tuhan. Nya ti malut kami Tuhan, ti ngasuh kami kudus di mua nuan Tuhan Jesus. Terima kasih Tuhan Jesus. Kami besampi Tuhan, nyerahka raban kami ngagai jari Nuan. Bayak nya ari mit nyentuk ngagai iya ke besai tuai Tuhan Jesus. Nuan nemu Tuhan, dini alai situasi kami, dini alai utai ti dini alai peperangan rohani kami, nama utai ke ditempuh kami dalam kehidupan kami, Nuan nemu semua cerita iya Tuhan. Ba nya Tuhan dalam setiap pelayanan nya Tuhan Jesus bayak anak mit Tuhan. Nengah Sunday Schools Tuhan Jesus. Nuan deka bekereja, Tuhan. Nuan deka nata bala nembiak mit enggau penemu dalam ti datai ari Nuan, Tuhan Jesus. Awakka singkang pejalai kaki sida iya enda jelepi, enda telimpang ke jauh, Tuhan Jesus. Tang pejalai sida deka lurus laban Nuan ti ngiring ngembing sida iya, Tuhan Jesus. O Tuhan Jesus. Setiap pelayanan, Tuhan, Bayak nya ambassador Tuhan, apai Tuhan, PKW Tuhan. Oh kami nyerah ngajari Nuan. Kami pechaya Tuhan dalam semua utai ke diperambu kami, utai ke dikereja kami Tuhan Jesus, Nuan deka enggau kami. Nuan deka ngemujur iya Tuhan Jesus. Nuan deka muka jalai di saat kami nadai tetemu ke jalai Tuhan Jesus. Nuan deka meri jalai penyelesaian di saat kami buntu Tuhan Jesus. Laban kami nemu Tuhan Jesus, Nuan sumber segala iya dalam pengidup kami. Terus tanam Tuhan, awakka kami penuh enggau pengerindu ke leka jaku Nuan. Laban kami nemu Tuhan leka jaku Nuan nya dasar dalam kehidupan kami Tuhan Jesus. Leka jaku Nuan ti membentuk kami nyadi mensia ti beguna Tuhan Jesus. Leka jaku Nuan ti ngasuh kami besai tuai agi Tuhan Jesus dalam kehidupan rohani kami Tuhan Jesus. Leka jaku Nuan Tuhan Jesus nya meh kemegahan, kemenangan dalam kehidupan kami orang ti pechaya Tuhan Jesus. Malam tu Tuhan. Apapun yang mengikat fikiran kami, nama utai ti ngikat runding kami Tuhan Jesus, kami nyerah ngajari Nuan. Bayak nya lebuh penyakit enggau pemedis ti nanchang kami Tuhan Jesus. Bayak nya ba kami ti ditu enggau raban ti ba rumah Tuhan Jesus, bayak ke online semua Tuhan Jesus. Nuan deka ngelepaska semua nya ari kehidupan kami Tuhan Jesus. Oh lebuh kami ngelempai manggai ba Nuan siku aja Tuhan Jesus, mujizat Nuan deka terjadi Tuhan Jesus. Iya ke disakit deka digerai ke Nuan Tuhan Jesus. Iya ke ngasaika pemedis deka diberi ke Nuan pengering baru Tuhan Jesus. Au kami deka digaga ke Nuan nyadi baru setiap hari Tuhan Jesus. Terima kasih ke pengibuh Nuan Tuhan. Terima kasih Jesus. Awakka kami terus mengkang Tuhan ngelempai manggai ke pengarap kami belama-lama iya ba Nuan siku aja. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Jesus. Haleluya. Ku. Kuasa yang tak terbatas Ku yakin kau nyata di sini Kemenangan terjadi di sini Ku menyembah dalam kudus hadiratmu Hampiri takhta kasih karuniamu Bapa. Kekuatanku hanya dalam hadiratmu Yesusku hanya kaulah segalanya Ku yakin Ku yakin kau hadir di sini Ku rasakan kuasa yang tak terbatas Ku yakin kau nyata di sini Kemenangan terjadi di sini Ku yakin, ku yakin kau hadir di sini Ku rasakan kuasa yang tak terbatas Ku yakin kau nyata di sini Kemenangan terjadi di sini Segenap hatiku memujimu Sungguh besar kau Yesusku Segenap hatiku menyembahmu Kau besar, kau besar Segenap jiwaku, segenap jiwaku memujimu Sungguh besar kau Yesusku Segenap hatiku menyembahmu Kau besar, kau besar Kau, bes, kau besar, kau besar Ku yakin, yakin kau hadir di sini Ku rasa kuasa yang tak terbatas Ku yakin kau nyata di sini Kemenangan terjadi di sini Ku yakin kau hadir di sini Ku rasakan kuasa yang tak terbatas Ku yakin kau nyata di sini Kemenangan terjadi di sini Kesembuhan terjadi di sini Kelepasan terjadi di sini. Tuhan kami yakin Nuan enggau kami ditu Tuhan. Kami nemu Nuan ba tengah-tengah kami Tuhan Jesus. Nuan ti nyadi ke terabai kami Tuhan. Lalu Nuan ti nyadi ke nyadi ke tambai kami, tambai pemenang Tuhan. Nuan ti nyadi ke sumber semua utai ke diguna kami. Oh yes, bayak nya pengerai, bayak nya ber, ber, bayak nya utai ke diguna tiap iku kami tiap hari Tuhan Jesus. Dalam semua utai Tuhan nuan ti sumber semua iya. Nuan ti nyadi ke pun penatai semua iya Tuhan. Jesus, terima kasih ke pemanah nuan. Terima kasih ke pengasih nuan Tuhan Jesus. Lalu sampi kami Tuhan awak ke nadai siku nadai siku Tuhan nak ngasai ke pemanah nuan. Sampi kami awak ke nadai siku nak ngasai ke berekat ti datai ari nuan Tuhan. Oh sampi kami awak ke nadai siku ngasai ke terempu jauh ari nuan Tuhan Jesus. Lalu sampi kami awak ke tiap iku bala raban terus semak sesemak datai ngagai nuan lalu ngasai ke pemanah nuan lalu ngasai ke kerendut nuan lalu ngasai ke pengerindu nuan lalu ngasai ke hadirat nuan ba tengah-tengah kami Tuhan Jesus. Tuhan lalu nuan ti nyadi ke pengering pengidup kami nyadi ke sumber semua utai ke diguna kami. Jesus terima kasih. Jesus terima kasih. Kami nemu nuan ba tengah-tengah kami ditu Tuhan. Kami nemu nuan ba tengah-tengah pengidup kami. Dan lalu deka betelai enggau kami Tuhan. Lalu terus deka betelai enggau kami Tuhan Jesus. Nya mah kerinduan ati nuan Tuhan. Jaku nuan madah datai semak ngagai aku. Lalu aku deka datai semak ngagai kita. Awakka kami terus yes terus datai semak ngagai nuan lalu ngasaika pemanah apai. Lalu nyebut Abah. Lalu nyebut Apai. Tuhan naka meh pengasih pemesai pengasih nuan. Awakka kami amat ngasaika kerenduan Apai nya. Awakka kami amat ngasaika kerenduan Apai nya. Pengasih Apai nya. Pengasih Apai. Jesus, terima kasih. Haleluya. Awak ke malam tu Tuhan kami ngasai ke kerenduan apai. Pengerindu apai. Ati apai. The Father, heart of God. Jesus, thank you. Thank you. Hallelujah. Hello. Ayub 26, 9. Dia menyembunyikan muka bulan purnama di sebalik awan yang dibentangkannya. Dia memisahkan cahaya daripada kegelapan dengan bulatan yang dilukis di muka lautan. Apabila dia mengherdik dengan kasar, tiang-tiang penyanga langit gementar. Kuasa Allah menaklukkan lautan. Rahab dimusnahkan oleh kebijaksanaannya. Nafasnya mencerahkan langit dan tangannya membunuh naga yang melarikan diri. Tetapi itu hanyalah tanda-tanda kuasanya. Hanya bisikan yang kita dengar. Tiada sesiapa yang tahu betapa agungnya Allah. Amin. Terima kasih Apai. Malam tu Nuan ngingat ke kami. Nuan Tuhan ti Maha Kuasa. Nuan Tuhan ti penuh enggau kuasa. Oh malam tu Tuhan Jesus. Tuhan nadai kuasa di bawah kolong langit nadai kuasa ba dunya tu Tuhan ngelui ari kuasa nuan Tuhan. Semua semua roh-roh pemetang, semua roh-roh ti ka ngelabuh ti ka ngeruntuh Tuhan tubuh Kristus nuan. Roh-roh nya Tuhan nadai berkuasa laban kuasa nuan ngelui ari semua iya Tuhan. Kuasa nuan ngelui ari peragam runding kami mensia Apai. Oh Tuhan Jesus. Terima kasih Apai laban nuan Tuhan ti penuh luar biasa dalam kehidupan setiap iku kami. Malam tu Tuhan kami nemu Tuhan. Lebuh kami nyebut nama nuan Apai, pemenang datai ngagai setiap iku kami. Indah Apai, pemenang Tuhan ngelui ari iya Tuhan. Laban kami tu Tuhan, enggau nuan kami lebih agi ari pemenang Apai. Terima kasih ya Tuhan laban nuan seruran ngarika kami. Laban nuan seruran beperang enggau beperang ngarika kami setiap iku kami Tuhan Jesus. Naka meh penelap nuan, naka meh pementas nuan enggau kami Tuhan. Tuhan, terima kasih ke pemanah nuan ba pengidup kami Tuhan Jesus. Awakka Tuhan setiap iku kami terus rindu ke leka jaku nuan Tuhan. Awakka setiap iku kami Tuhan ukai mina macha ukai mina nemu leka jaku nuan Tuhan tang kami menghidupi leka jaku nuan ba dalam pengidup setiap iku kami Apai. Awakka kami Tuhan dini-dini kaki kami nyingkang kami nyadi berkat ngagai setiap iku orang ke bedau ngelala nuan Tuhan. Awakka sida iya ngasai Tuhan Kuasa leka jaku nuan kesuh seput nuan Tuhan ti meri pengidup ngagai setiap iku kami Tuhan. Laban leka jaku nya meh Tuhan ke diempu kami. Leka jaku nya meh nyadi ke pengering ngagai setiap iku kami Tuhan. Oh malam tu aku besampi Tuhan enti bisi roh-roh Tuhan Jesus oh Tuhan ti lembau datai ngagai nuan. Leka jaku nuan meri pengidup ngagai setiap iku roh nya Apai. Ngagai setiap iku Tuhan Jesus. Oh iya ke rindu ke nuan malam tu nuan datai ngelawa sida iya Tuhan Jesus. Oh Tuhan kami nemu Tuhan nadai bisi utai ke enda ulih dikereja nuan Tuhan. Malam tu Tuhan Jesus kami besampi awakka setiap iku Tuhan Jesus ke ngangau ke nama nuan. Oh Jesus sida iya disaut sida iya didinga Tuhan Jesus. Awakka Tuhan setiap iku pengidup ke bedau nemu nuan nya nyadi siti kesaksian Tuhan. Laban nuan Tuhan ti luar biasa, Tuhan ti ngereja kereja ajih ari suba nyentuk ke sehari tu Tuhan. Indah kami nemu Tuhan mayuh utai deka diayanka nuan ba gerija kami, ba bangsa kami, ba menua kami Apai. Oh Tuhan Jesus bekereja meh ba menua ba bangsa kami Tuhan. Awakka Tuhan Jesus, oh Tuhan Mulia nuan ke dipandang kami dalam setiap utai ke dikereja kami. Awakka keluarga, setiap ruang bilik ba CBC Tuhan, oh terus datai semak ngagai nuan Tuhan. Awakka apai indai Tuhan, oh terus rindu nibarka leka jaku nuan dalam ruang bilik ti meri pengidup ngagai setiap iku bala anak sida iya Tuhan Jesus. Awakka kami terus betuaika leka jaku nuan dalam pengidup kami Tuhan. Terima kasih ya Tuhan. Terima kasih ke pemanah nuan ba pengidup setiap iku kami. Lalu kamu nemu Tuhan Jesus, pemanah nuan, pengerindu nuan seruran baru ba kami Tuhan. Setiap hari Apai, awak ke pengerindu keterubah Tuhan ke diterima kami ba nuan Apai. Pengerindu nya dikembuan ke kami hari diatu nyentuk ke belama-lama ya Tuhan. Terima kasih Apai ke pemanah nuan. Nadai leka jaku Tuhan ti ulih dipadah kami, naka meh pengerindu kami ke nuan Tuhan. Awak ke Tuhan pengerindu kami nya Tuhan ti terus nanchang Awakka kaul Tuhan ti idup laban nuan Tuhan ti idup disembah kami. Terima kasih Tuhan, terima kasih Yesus. Kami berkumpul Tuhan di hadapan tamu sujud menyembah sujud menyembah dalam indahnya hadiratmu. Kami rindu curah kuasa Roh Kudus. seluruh bumi ini dipenuhi api kemuliaan-Mu. Sampai seluruh negeri ini, sampai seluruh bumi ini dipenuhi api kemuliaan-Mu. Oh. Arap kita bisa mengangkat ke suara kita, kita ngangkat ke menua kita Malaysia ke Tuhan. Bayu tay benung nyadi ba Malaysia dia tu Tuhan. Dan kami nemu Tuhan nuan ti megai menua tu. Nuan ti berkuasa ba Malaysia. Indah hati raja-raja, indah hati Perdana Menteri Tuhan, batangan Tuhan, Tuhan. Lalu Tuhan aku sapi awak ke Tuhan. Tuhan Tuhan ti ngelawat hati sedaya. Tuhan Tuhan ti nego hati sedaya. Tuhan uliah ubah hati sedaya bahkan Tuhan ubah air sungai. Bawa ke Malaysia ni di sini menua timu memuliakan nama Tuhan Tuhan. Aku setiap ikut polis, setiap ikut soldado, setiap ikut penjawat awam. Sidaknya di orang ti ditia ke hati Tuhan Tuhan. Sidaknya di orang ti kasih ke perintah Tuhan Tuhan. Cuci bersih menua kami Tuhan, kau darah Tuhan Jesus. Bawa ke Malaysia jadi menua, siti menua, di bersih ba mata Tuhan. Bawa ke Malaysia penuh ngau mulia. curah Hatiku rindu melihat curahan kuasamu di tanah tercinta negara Malaysia. Ku berdoa Malaysia penuh kemuliaanmu Malaysia bagi kemuliaanmu. Bagi kemuliaanmu Malaysia bagi kemuliaanmu. Amen. Ya Tuhan, sebenar hari Malaysia tu Tuhan Jesus kami nyebut kemuliaan Tuhan ba menua Malaysia. Kemuliaan Tuhan dicurah ke ba menua Malaysia. Kemuliaan Tuhan bertakhta ba menua Malaysia Tuhan. Kemuliaan Tuhan memenuhi setiap sudut menua Malaysia tu Tuhan Jesus. Kemuliaan Tuhan. Oh baka remang, baka remang ti ngelamun menua tu Tuhan Jesus. Oh iya nya kemuliaan Allah Taala. Oh lalu nadai utai ti kuasa pemetang ti ulih ngambi ulih ba menua tu. Nadai nadai kuasa pemetang ti ulih ngerumpak, enchuri, ngerusak iya. Nadai, absolutely nadai. Nama kebuah laban kemuliaan Tuhan udah betakhta ba menua tu. Kemuliaan Tuhan udah ngelindung menua Malaysia tu. Kemuliaan Tuhan udah ngemenuh ke menua Malaysia tu. Malaysia enggi Allah Taala. Oh haleluya. Menua Malaysia dipenuhka enggau mulia kekudusan Tuhan. Oh terima kasih Tuhan. Malaysia Malaysia terima mah kemuliaan nya. Malaysia Malaysia sambut mah kemuliaan nya. Sedia ke ati sedia ke ati dini alai endul. Oh ba awak ke tiap ati ba Malaysia tu baka tanah ti ami nyambut kemulia Tuhan nerima mulia Tuhan ngerendut ngemulia Tuhan. Oh Jesus terima kasih terima kasih kemuliaan Tuhan mulia Tuhan kemenuh kendul tu. Oh nadai nadai seinci mimit enda dipenuh enda diisi indah semua setiap sudut menua tu dipenuhka enggau mulia nuan Tuhan. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Oh dalam nama Jesus. Amen Lord amen. Bisi kitai ka bekunsi bala sebedau kitai nyimpul enggau sampi pulai.